Республикада Асхыс аймаандағы Политов аалдағы школа ӱгретчі туразынаң хада пірге пӱдірілген иң не пастағы школаларның пірсі полча. Наа школа 2012 чылда пайрамни азылған. Мында чарых, алығ ікі класс, улуғ спортзал, учительскай, азыранҷаң паза чунунҷаң орын пар. Пасталығ школаның устағҷызы полча Вера Ефимовна Кольчикова. Школада пістің ікі истопник, пір повар, ікі ӱгретчі. А ӱгренҷілернің ӱзінҷі класста тӧрт хызыҷағас, а предшкольный группада тӧрт, ол тоже тӧрт ӱгренҷі. Школа прай ӱгредіг киреенге кирілчеткен наа стандарттар хоостыра тоғынча. Прай ниме пар пістің, пар компьютерлер пар пістің, ікінҷі классында тоже пар пістің компьютерлер, пар паза пістің интерактивный доска, ол тігі ікінҷі классында тоғынча пістің, паза пар пістің проектор пар. Ол тоже піс анаң прай тузаланчабыс. Иди уроктар апарарға пу интерактивный доскадаң паза пу проектордаң тоғынза, ол палалар пістің чахсы піліс алчалар. Кӧбізін тоғынчабыс тее компьютердаң тоғынчабыс, анда хайди русский языктаң, математикадаң, окружающий мирдаң, технологиядаң прай школадаң пиргеннер, дисктер пиргеннер. Ол дисктердең тоғынарға уғаа оңай. Теманы асчазың, дискті асчазың, и анда прай пирчелер. Палалар пістің прайзы уже тоғын полчалар, компьютернең уғаа чахсы тоғынчалар. Чуртас пір орында турбинчатханда, прай чирде маңнанарға харасчалар. Ӱгренҷілерні ідӧк чапчаң, ӧткін поларға ӱгретчелер. Аймах синде иртірілчеткен марығларда тӧреміл араластырчалар. Аразында позымның кӧңнінең парча пістің, паза пістің ӧӧн школазы чӧлде, анаң піске килче чазыннар, піске Оксана Владимировна сығдыр тіпче, індіг-індіг чазын килген тіпче, анда аралазыңар марығларда. Анаң піс андар кірчебіс. Паза піс марығларға хайди араласчабыс, дистанционно тіп адалча. Вот анда компьютердең араласчалар мин хызыҷахтар. Тігі чыл араласханнар, Айселина минең похвальный грамоталар алчалар, сертификаттар за участиелер. Індіг нимелер мағат алчабыс піс. Иди тоғынарға хынчабыс. Дистанционно олимпиадалар араласчабыс. Піди ойнарға даа араласчабыс марығларда. Ӱр ниместе «Хакасские буквы на хакасском языке» полған, індіг марығ полған. Минің хызыҷахтар хостаннар, тоже сертификаттар пиргеннер піске. Анаң чӧргебіс піс кӱскӱзін Верх-Тёезар, Кильчичаковтың музейінзер чӧргебіс. Анда марығ полған, нимедең, конкурс чтецов полған. Даянаның даа, Селина анда пастағы орыннар алып килгеннер. 17 февральда піс чӧргебіс, Хуртуйахта сар пісті хығырғаннар. Анда тоже полған конкурс чтецов полған, Тодышевтің адына полған. Анда піс тоже кӧзіткебіс, мода кӧзіткебіс, паза нымах салғабыс. И хызыҷағастар тоже стихотворение чоохтааннар. Анда тоже піс чахсы пастағы орыннар алып килгебіс. Хызыҷағастарның ікінҷі, ӱзінҷі орыннар полғаннар. Политов аалдағы школа Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң Ӱс Чулдағы ортымах школаның филиалы полча. Ӱс Чулдағы школада паза аалдағы культура туразында иртірілчеткен прай мероприятиелерде паза марығларда Политовтағылар пик тыхтанып араласчалар. Кӱрген айында кибірлиртірілчеткен «Нымахтар поезді» фестивальда паза Ӱс Чулдағы мода марығларда ӱзінҷі чылы аралазып, ӱгренҷілер постарының чайаачы устарын чалтырама кӧзідіп, пастағы орыннарны холға кирчелер. Школада тимнегліг классха тӧрт пала чӧрче, ӱс оолағас паза пір хызыҷах. Оларға піліссер чол асча ӱгретчі Нина Леонидовна Мамышева. Тоғызында ол наа оңдайлар сыбыра киріп, уроктарын хынығ, тузалығ иртіреріне ӧӧн кӧстег салча. Палалар кічіг дее ползалар, ӱгретчінің сурығларына чапчаң орта нандырарға кӱстенчелер, хынып ӱгренчелер. Минің адым Настя. Фамилиям Болганова. Школада ӱгренчебіс. Мин буква пасчам. Прай пасчам. Піс переменде ойнапчабыс. Пісті азырапчалар. Урокты сӱнде ойнапчам порталда. Кемнең хада? Данилның, Русланның, Никитаның хада. Вера Ефимовна Кольчикова чайаачы тоғынчатхан ӱгретчі іҷе-пабаларнаң кӧп тоғыс апарча. Ол іҷелернің «Ус холлар» ӧмезін тӧстеп алған. Иң не ус холлығ, ӧткін тоғыс апарчатхан іҷелернің пірсі Неля Ефимовна Боргоякова. Піс ам ӱзінҷі чылы, іди, ниме итче, Вера Ефимовна пеер тоғынарға килгеннең сығара, ол как пастабысхан, и піс ам килчебіс пеер алда, и, ниме, кӧместең кӧмес прямо итлеп алчабыс позыбыс. Ну, піс ӱгреніп алчабыс удур-тӧдір ноймағады. Чоохтазып алчабыс, тағырапчабыс, тағыранарға ӱгренчебіс піс. Ну, піс позыбыстың палаларыбысха итчебіс, аның ӱчӱн и килчебіс піс пеер алдыра. Ӱгренҷілернең хада ол позының узын аймах марығларда аралазып кӧзітче. Піс мында вышивать полып алчабыс, и тағырап алчабыс. Пірее конкурсха тимненчетсебіс, ну, сағынып алчабыс. Неля Ефимовнаның іҷезі уғаа ус холлығ кізі. Ол Индіркі Тӧӧде чуртапча. Андағ даа полза, аның іҷезі прай саринаң хабасча. Ӱгреткен ол мині, мин кічігдең сығара палғапчам, хоостапчам, тағырапчам. Тӧрт класста мин уже вышивать полҷам. Сикпін, піс аны палғабызарға тіп иткебіс. Минің аны мамам иткен кӧмесік, мин, ну, хада иткебіс піс аны. Сағын тапхабыс килең, и хада иткебіс. Иргі нимелерді алчабыс, начылапчабыс піс аны, хайди тіпчелер, чуртас тоже начылапча, піс аларны тоже дее начылапчабыс. Ну и палаларыбыс идӧк идерлер, наверное. Постары кӱстенчелер, бисердең нимелер идерге кӱстенчелер. Олар пістің учительлердің тоже кібізектер пар, олардың тоже костюм пар. Постарынға ниме, ну, минең суранғаннар, мин оларға ит пиргем ол костюмнарды. Сӧбіреде олар пос кибірлеріне пик тудынчалар. Іди тӧлдең тӧлге пирілчеткен сикпін паза идектіг тон, хайзыларына 200-че чыл полар, ам даа ипти хайраллалчалар. Оларның хай пірее чардыхтарын пӱӱнгі кӱнде кисчеткен кип-азахха килістіре тігіп алчалар. Ксюша хызыҷағы кип-азахтарны кӧрігҷілер алнына сығып, матлама кӧзіт пирче. Піске дее Ксюша сикпінні паза анаң даа пасха кип-азахтарны матлама кӧзіт пирген. Пасха даа хызыҷахтар ирткен чылларға аймах оңдайлы тігілген кип-азах кӧзідиинің чыындызын айдас кӧзітчелер. Хайдағ ла кип-азах мында чоғыл. Аймах кибірлі кисчеткен кӧгенектернең пасти костюмнар, амғы тустағы кип-азахтар пірсі-пірсінең артых полғаннар. Хызыҷахтар даа оларны прай кӧңнілерін салып кӧзіткеннер. Ус холлар ӧменің чыындылары чылдаң чылға толдырылып ла одырчатханы паза наадаң наа ла чайаачы тоғыстар чайалчатханы тың ӧріндірче. Пу тіккен сірернің кип-азахтарың хайдар парча, сатчазар ба, алай ӧнетін чыынды тимнепчезер бе? Пістің кип-азахтар мында піди чатчалар, паза пірдее чирде парбинчалар. Мин, ниме иткен, оларды халзын тіп сағынчам, памятьха. А сірернің хызыҷағас тӧрт класста мындағ тоозыпса че, сірер пеер школазар кил турарзар ба, хабазарзар ба Вера Ефимовнаға, мында тоғынчатхан ӱгретчілерге? Ну, если олар минең суранзалар, мин, конечно, килем. Меге хынығ, мағат пілдірче, хынығ пілдірче. Ол, вот, мин аны сағынчам, минің ол сағызым кӧптең кӧп полча. Хайдағ ма идібізерге можно. Мин ам пӱрк сағынчам бисердең, бисероплетениедең итчем пӱрк. Ну, піс аны ит салабыс, ну, ӱр иділче бисердең. Каждый бисер это, ниме идерге, ну, піс аны тимнеге тоже сығарыбызыбыс. Конкурсха парарға. Неля Ефимовнаның хызыҷағы Ксюша сағам ӱзінҷі класста ӱгренче. Аны ол ідӧк чайаачы тоғысха кӧніктірче. Уже пір чыл как тағыранча кӧмесік, вышивать полча. Позы сағынча идерге, тың кӱстебинче мин аны ағаа же. Ол уже позы аны ниме идерге кирек. Если аның пар желаниезі, то и итче ол аны. Бисердең ниме итче мин. Ол ӱтірерге полысча, позы ит кӧрче кӧмесіктең, ну, кӧмесіктең итчебіс ещё. Неля Ефимовнаның хызыҷағы Ксюша ікінҷі класста ӱгренчеткенде республика синінде иртірілчеткен марығда аралазып, ӱзінҷі орынны холға кирген. иң не кічіг ус холлығ марығ араласчызына. Чарғыҷылар пастағызын киртінмееннер. Аннаңар Ксюшаға хоза мастер-класс пиріп, позының тоғыстарын арачылирға киліскен. Кӱстенҷі хызыҷах позының узын турыстыра кӧзіт пирген. Мин парғам хостиға Ағбанзар, марығларда араласхам. Пу хосты позым хостаам. Кӧмезіг ит холған. Пу істіндегі чахайахтарның пірлердің нимес хостиға. Че мин аны хостасхам. Чахайахты вышивать ползам, анаң меге же меледе тіккерген. Мин полам ус холлығ. Вера Ефимовна полған на ӱгренҷінің чайааҷы оңдайын ас пирерге кӱстенче, аймах синде иртірілчеткен марығларда араластырып, ол устарын таптап одырча. Полған на ӱгренҷінің портфолиозы пар, анда харахха кӧріндіре, кем хайдағ чидіглерге читкені. Ӱзінҷі класстағы хызыҷахтар уғаа ӧткіннер. Оларның пірсі Айселина Балганова кӧп марығларда араласча, чалтырама чиңістерге читче. Мин школаа чӧрерге хынчам, мында мағат ӱгретчелер. Школада мячиктең ойнапчабыс, атхчабыс, скакалканы атхчабыс, чӱгӱрчебіс, пазл пӱдірчебіс, хазых ойнапчабыс. Піс марығларда араласчабыс. Марығларға чӧрчебіс Ӱс-Чулзар, Асхыссар, Абаканзар, Усейзар, паза Новостройказар. Мин араласарға хынчам кібізіктер кӧзінде. Хаҷан пастағы, ікінҷі орын алчатсас, піс ӧрінчес. Пабаҷахтаң иҷеҷектің хынған хызы полчабын. Пабам пирген кип-азағым ӱрениде кисчебін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Айдым, айдым, айдым тидір, айдым, айдым тидірбін. Айдым, айдым тидір, айдым, айдым. Школа соонаң піс ибзер килчебіс, мин переодеваться полчам, азыранчам, ибде мин иҷемге полысчам. Посуда чуунчам позымның. Пол сыбырчам, анаң уроктар итчем. Ӱгретчем позымның туңмаҷағымны хығырып и паза буквалар мағат пазарға. Кізі хайиин тартча Политовтағы школаның ӱгренҷілерінің школьнай формалары. Олар прай чоныбыстың кибірлеріне тӧстене тігілтірлер. Ӱгренҷілер оларны поғдархап кис чӧрчелер. Піске ӧнетін кӧзідіг тимнеп, ирткен чылда хайдағ формалары полғанын паза пӱӱнгі кӱнде кисчеткен формаларын кӧзіткеннер. 2016-2017 чылларға тігілген формалары саңай пасхалар, олар прай хоостарнаң чазалғаннар. Хоосталған хоостары пірдее хаталбинчатханы кізі хараана тасталча. Ус холлығ іҷе Неля Ефимовна Боргоякова оларны тік пирген. Асхыс аймаандағы школалар аразында иртірілген иң артых школьная форма марығда Политов аалдағы школа пастағы орынны холға киріп, чиңіс тутхан. Даяна Чебодаева позының школьнай формазына тың поғдархапча, ол аны хынып кисче. Школьная форма. Піс ікінҷі класстаң сығара кизерге пастаабыс. Минің іҷем школьный форманы хоостап пирген. Мин хынчам школьный форма кизерге. Мин мағат ӱгренчем, хынчам хакас тілі урогынға, математикаға. Пістің школада кружоктар апарча. А хайдағ кружоктарға чӧрчезің? Английскийге, математикаға. Минің ӧӧрелерім Ксюша, Вика, Айселина. Піс школаның соонда тоғасчабыс, ойнапчабыс. Іҷе-пабама полысчам, сусхалар азырапчам, адай таңахтар азырапчам. Минің іҷе-паба удаа школазар килчелер. Ӧрінчем мындағ чахсы школада ӱгренерге. Школада ӱгретчілер ӱгренҷілерні чоныбыстың кибірлеріне чарыдылған пулуңас пастыра пос кибірлеріне тудынарға ӱгретчелер. Тӧрт класстың анда учебнигінде, нимеде, анда пар тиріглер. А пістің палалар аны пілбинчелер. Анаң мин аны сағынғам, мыны ниме ит кӧрерге, полғас ит кӧрерге. Анаң іҷелерді хығырғам, іҷелер киліп сыра ниме чоохтазыбысхабыс, кем ниме идерге. Піс аны ӱлестірібіскебіс. А палалар, іҷелер прай иткеннер. Тек кӧбізі кӧрбинчелер, ол тадар ибілерін прай, прай. Ал Сидена хырчыннаң иткен, аны Нелли Ефимовна иткен, позы иткен. Пу хырчыннаң Сидена иділген, ол прай Нелли Ефимовна тоғызы. А тадар ибҷегін пістің анда ещё пір хызыҷах полған, Габрила, аның папазы ит пирген. А Сиренаның папазы типсі иткен. Анаң Рустамның папазы анда нимелер ит пирген. Аны піди сағынғанда пілбинчебіс піс аны. Палалар піліп таныминчалар ниме. Хайхастығ полуңас. Анда ідӧк хазых ойын, я, олар анаң алып ал. Хайдағ даа туста ойнапчаттырлар. Чахсы. Переменада сығыбызар олар коридорда, фойеде піди чат ол сиртіліп ойнапчабыс. Мында ідӧк прай ӱлӱкӱн пайрамнарны хада пірге таныхтапчалар. Пӱӱнгі кӱнде школа аалдағы чонға культура кіні полча. Аннаңар хайдағ даа иртірілчеткен мероприятиелерде прайзы араласча. Ирткен чылда школаны ікі ӱгренҷі тоосхан. Оларға улуғ пайрам тимнелген. Паза пір иң улуғ ӱлӱкӱннернің пірсі Чиңіс кӱнін уғаа алғым, пик тыхтанып таныхтапчалар. Ӱгренҷілер, ӱгретчілер улуғ ойын тимнепчелер. Сарыннар, теелбектер аалҷыларға паза аалдағы чонға кӧзітчелер. Есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настает день журавлиной славы. Я поплыву в такой же синеве. Ирткен чылда ідӧк прай чонға улуғ пайрам идіп, Чиңіс кӱнін алғым таныхтааннар. Кӧп аалҷылар полғаннар. Чиңіс кӱніне улуғ тимненіс апарчалар. Прай ӱлӱкӱн пайрамнарны турыстыра иртіріп аларға ахча саринаң сидіксіністер полчалар. Политовтағы школаға хай пірее чағбан чӱректіг идінҷектер ахчанаң хабасчаларох. А пазадаң пу училище 17-нең паза пу училище 16 Таштыптаң пістерге алып килчелер. Олар пісті, хайди чоохтабызарға аны, спонсорларыбыс тирге можно полар даа. Олар пістерге чӧрчелер, алып килчелер. Пастағы сентябрьда килгеннер. Піске, палаларға сыйығастар ағыл пирчелер, піске ӱгретчілерге ходок ағыл пирген. Анаң Наа чылға килгеннер. Наа чылға ідӧк піске прай ниме, подарогастар, сыйығастар ағыл пиртірлер прай. Наа чылға ідӧк пиргеннер. А пір пістің уғаа чахсы спонсорларыбыс тиргензер. Пу аалда тоже, ниме, программа хоостыра Малое селоға кірчензер. Курировать полча государственная ветеринарная инспекция. Керимова Гүлнара Аразметовна. А піс олардаң тоже сурынчабыс. Піске полыс пиріңер, олар піске полыс пирчелер. Пу 9 майға мына костюмнар тіккебіс, ахчадаң пиргеннер піске. Ӱлӱкӱнге 9 май иткенде піс уғаа, андағ, улуғ, улуғ ӱлӱкӱн иткебіс. Аалдағыларға прайзын айткабыс. Аалдағылар прайзы чӧрче. Пістің аалдағылар пеер ӧӧнінде олғаннахтарды ла кӧре килчелер. Азых чӱректіг, прай позын тоғызына тӱгедіп пирчеткен ӱгретчізер іҷе-пабалар даа тартылчалар. Вера Ефимовна оларнаң пір тіл алызып, маңнаныстығ тоғыс апарча. Аннаңар даа полар, олар школазар хынып килчелер. Школаның чуртазында ӧткін аралазып, пик палғалыс тутчатхан іҷелернің пірсі Руслана Никодимовна Ултургашева. Учительница пістің позы андағ ӧткін кізі чи. Коллективке пісті прай піди тартып. А мының алдында полбаҷаң, пістің иргі школада полғанда, мында наа школада прайзы хадыдаң хадынаң. Прай мероприятиелерде прай позыбыс, іҷе-пабалар чыылып алып, прай ӱлӱкӱнінде позыбыс иртірчебіс. Ибде удурбассың. Аалда мал-хус аразында тоже чӧрчебіс. А пу чирде ӱлӱкӱннерде мағат, пеер киліп алып тынып алчабыс. Клуб чоғыл пістің, килзебіс, только ӱлӱкӱннерге прайзы аалза, пеер школазар чыылысчабыс. А иргі школаны клуб ит пирербіс тееннер, что-то ниме итпинчелер. Мында ла школада прай аал. Апчах ӱгренчелер прай мында чыылып парчабыс. Спортзалда ниме итчебіс постоянно. Чай-питлер итчебіс, хайда пастыхтар килзе, позыбыс прай итчебіс киліп. Руслана Никодимовна Вика хызыҷағын пос кибірлеріне ӱгредіп одырча. Хызыҷа аймах синде иртірілчеткен марығларда араласчатса, хабасча, хададаң хада чӧрче. Сессия чӧрге сығыс пар полған, прай позыбыс тіккебіс, Нелли Ефимовнаға даа піс тіккебіс, а іҷе-пабалар вышивать полғаннар. Ну, мин позым тоже бисердең вышивать полғам прай. Нимеге, модаға парчам даа. Да школада одырып, класста иткебіс, прайзы чыылызып. Выступать поларға парчабыс, машина чалып пар килчебіс позыбыс. Іҷе-пабалар чыылызып алып, одыр полчабыс, прай мында выходнойларда пар килчебіс, одырарға. Машинкалар ағыл полчабыс, прай ниме ағыл полчабыс, чібектер, прай ниме ағыл полчабыс, и ӧменең тоғынчабыс прайзы хада. Позым алынҷа, хаҷан палғапчам, хаҷан поғо ниме итчем, паланы хададаң хада. А поғо нимені мин уже пірее 5 чыл, наверное, нимес парим. Вика ідӧк іҷезі чіли нинҷенең чазанҷыхтар идерге харасча. Ол чахсы ӱгренерге кӱстенче, паза ағаа хоза прай школаның чуртазында ӧткін араласча, аймах синде иртірілчеткен марығларда позының узын кӧзітче, паза ол теелбек саларға хынча. Мин хынчам чӧрерге пу школазар, пістің школа сіліг, мағат, мағат ӱгретчелер. Школада піс ӱгренчебіс, ойнапчабыс. Мин хынчам хазых ойнирға. Ойнапчабыс Даяна, Ксюша, Айселин хада. Иң артых ойнапча Ксюша. Вика, син уғаа сіліг кӧгенек кис салтырзың. Кем ол кӧгенекті сағаа тіккен? Пу кӧгенекті тіккен іҷе. А хоостарны кем хоостаан? Хоостарды хоостаан іҷе. А син ағаа полысхазың ма, іҷеңе, хоостирға? Мин полысхам іҷеме хоостирға. А син хоостап полчазың? Мин хоостап полчам. Мині ӱгреткен іҷем. Пу поғоны іҷем мағаа ит пирген. Мин аны кис чӧрчем выступать поларға. Мин аны кискем Хуртуях таста. Ӱгренчем поғо идерге. Мағаа хынығ ниме ӱгренерге. Мин хынчам кибезіктер кӧзітерге. Кибезік кӧзітерге Ӱчӱлзе чӧргебіс. Анда піс пастағы орын алғабыс. Анаң Осетия чӧргебіс, ікінҷі орын алғабыс. Піс ӧрінгебіс. Кӧбізін частаң кір ӱгреніп алчабыс. Так, 15 чылда мин мының ікі пала ынағлығ чолларын сал чӧргем. Анда парғанда чазыбыс кірбин парған. Мына кемес кӧксееннер, че всё равно алғаннар пісті. Чӱлдең мин палаларға чӧргем андар, а чӱлдегі улуғлардаң хада позымның ікі паланы алғам, мының ікі палаларға чӧргем. Политов аалдағы школада ӱгренҷілерге ибдегі осхас истіг поларына улуғ хайығ айландырылча. Тадылығ ізіг-чиис тимнеп, тузында азырапчалар. Школа істінде прай чирде арығ паза уғаа кӧп чахайахтар ӧскірчелер. Оларны ӱгренҷілер суғлап, манапчалар. Чайғы туста тізең, школа ибіре саңай ла чахайахтар одыртчалар. Вера Ефимовнаны уғаа ниик холлығ кізі тіпчелер аалдағы чуртағҷылар. Аның кӱстенізінең Асхыс аймаанда иртірілчеткен кӧк ӧзімнер паза чахайахтар ӧскірер марығда Политовтағы школа ӱзінҷі чылы аралазып, чиңісчілер санында адалча. Сағынчам, кізідең полар. Пістің мында чайғызын чахайах вообще ӧспеҷең. Ам пеер килзе, саңай чахайах ӧсче. Саңай чахайах, прай ибіре чахайах ӧсче. И істінде дее кірзе, пілдірче, что мында хайди-да, хайди ол аны, ну, истіг, прай ма иптіг, чарых пілдірче. И мин пеер килерге хынчам. Мероприятиелер піс иртірчебіс. Пістің ещё костюмнар пар, ниме, андағ сказкаларға чӧрчебіс піс, всякий андағ нимелерге. Анда костюмнар ещё тоже парлар олар. А пістің мында мероприятиелер мағат иртірче, Вера Ефимовна вообще мағат иртірче. И пістің аалдағылар прайзы пеер чыылысчалар. Улуғлар, кічіглер прайзы пеер килчелер. И хынчалар пеер килерге. Пістің мында фельдшер пар Марковна, Зинаида Марковна, ол пірдее ниме пос итпинче, ол килтіре. Піс Хуртуях тасха чӧргебіс, ол даже анда чӧрген пістің хада. Ну, пеер тоғынарға килгенге ӧрінчебіс піс, родительлер. Асхыс аймаандағы Политов аалҷах республиканың кічіг паза ырах аалларын хайраллирынҷа паза тилідерінҷе хазна программазына киріл парған аалларның пірсі полча. Хазна программазы тоғын сыхханнаң аалдағы 13 сӧбіренің чуртазы кӧрледе алыс парған. Прай турарға суғлар ит пиргеннер. Анаң кимезектің пу сиденнер тудырғашта кетниктер пиргеннер, позығлар пиргеннер, прай прожилины пиргеннер оларға. Киместең прай пирчелер оларға. Анаң краска, сырды прай пиргеннер олар сырланарға. Кӧрбинчезер мында кӧк сиденнең істер нимеде. Мына прай ол госветинспекция пирген ниме. Оларға мағат полча. Но пістің мында чол чох пол парған. Тігде ниме чол тӱс пиргенде. Мына чол идерге полыс пиргеннер. Ну, анда кимезек ит пиргеннер. Ну, олар мағат полчалар. Ну, паза аалдағылар пу «Малое село» программадаң маллардаң ӱчӱн ахча алчалар, анда уже мағат полза аалдағыларға. Мында пірдеезі же тоғынминча. Мының пістің мында тоғынча фельдшер, тоғынча, медпункт полча. И піс анализ мында чолдаң на. Чолдаң. Ну и пістің хайди, мында магазин чох та пол парча. Прай нимені чағыпчазың. Пірезі парып суғ сығдыратчабыс, мына килді, пу кирек тіп сығдыратчабыс. Кӧбізі пол парча, хайди технология урогынға тимненчебіс, піс уже прай книганы кӧр салғабыс. Анаң іҷелерге чоохтапчам. Піске надо мыны аларға, мыны аларға, мыны. Анаң олар мына киместең алчалар. Урокка мына пу Лилия чахайахты идерге фольга кирек полған, іҷелерге чоохтапчам піди аларға. А пістің парып алып, андағ магазин чоғыл. Пістің іҷелер тетрадьтарны мына пӱзіннердең ал салғаннар. Пістің ол мына пір чылға піди алғычатча мында. Политов аалҷах тастыхтида турчатса, аның ӱгренҷілері пір дее чабыс синде ниместер, чалтырама чидіглерге читчелер. Оларға пик чӧлек полча ӱгретчілері Вера Ефимовна Кольчикова. Ол полған на ӱгренҷіні кізі поларға, алнынзар орта халығ идерге ӱгредіп одырча. Прай ниме постаң поладыр. Хайди тоғынарзың, андағох салтарларға читерзің. Училде, учильский школа тоғынғам, анаң пеер килібіскенде, меге мында най ла мағат. Мин мында позымны, хайди теензе, прай кӱзім пеер салчам, меге мында най ла мағат. И тынағ даа кӱн кирек чоғыл меге. Воскресенье меге кирек чоғыл. Меге мына мында ла полза. Анаң чох, палаҷахтарға мин пиди сағынчам оларға. Де мин кӱндіре дее тоғынарға тығызым, мына мында одырып алып оларны хада. Де саңай прай кӱзім мин пеер салчам нимеде. Меге мында хайди-да ой даа пілдірче, тынарға даа ой меге мында. Де. И чон, ол чон даа чахсы, аалдағы даа родительлер дее чахсы нимелер. Анаң піди пістің хыриндағы аалдағы школадаң ниме итсе: «Ой, сілернің родительлерің хайдағ мағат, хайдағ іҷе-пабаларың мағат», — иділе тіпчелер. Анаң пірее чирде махтанчам ох, позым алды, айлай истер махтаныспин тіп сағынмахчам мин аразында дее. Вера Ефимовнаның андағ хылии: прай итчеткен киреен матлама идерге, тӱзімніг чайаачы тоғын парчатхан ӱгретчі аалдағы чонның чуртазын ідӧк хайығ чох артыспин, хайзын кӱзі читкенче чазап одырча.